Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 4 dap ba, masan matsat dap jung ginra, Guhkai Lahta, Hunawng mare ntsa gaw, May shata 16 ya shana hkying 11 manit 30 aten, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw hpyen mawdaw mali hte hpyen lang rung rai ni htaw nna, Muse de na yu wa ai gaw, KIA hpyen hpung ni man pa hkap gasat ai kaw, gasat poi byin wa ai lam chye lu ai. Gasat poi byin ai hta laknak kaba ni hte hkap shingla gasat hkrum ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na si hkala ai lam law nna, mawdaw masum mung hten hkrum mat ai lam nga ai re. Lai wa sai May shata 12 ya shani hta mung, Hunawng mare lahta kaw Guhkai de na hpyen shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung hte KIA hpyen hpung ni gasat gala laja lana byin ai lam nga sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap maga na hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai majaw, Mungmyit Zinli ga KIA masat 4 dap ba, masat 6 dap ba hte masat 10 dap ba ginra ni hta ndai laman gasat poi machut manoi byin nga ai re hpe chye lu ai.